Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлехи пурлӑхӑн капиталлӑ юсавӗшӗн хывмалли тӳлев ҫитес ҫул 23 пус ӳсет. Пӗр тӑваткал метршӑн хваттерте пурӑнаканӑн енчӗкне 6 тенкӗ те 53 пус таран ҫӳхетме тивӗ. 2 кило яхӑн таякан пулӑ тытас тесен 5 сехет вӑлтана алӑран вӗҫертмелле мар. Улатӑрта чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та пултаруллӑ пулӑҫа палӑртрӗҫ. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑна 305 пин турист килнӗ. Чӑваш Енре шалти туризма аталантармалли майсем те нумай. Виҫӗ ҫулчченхи пепкепе отпускра ларакансем тата ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ 6 ҫула ҫитмен ача амӑшӗсем хушма професси илме пултараҫҫӗ. Кӑҫал 276 хӗрарӑма патшалӑх шучӗпе ҫӗнӗ ӗҫе вӗрентнӗ. Вӗсенчен 84-шӗ кӑна ӗҫе вырнаҫнӑ. Малашне ачаллӑ хӗрарӑмсене ҫӗнӗ профессие тӳлевсӗр вӗрентмелли йӗрке улшӑнать. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пухӑннисем пӗтӗмпе 13 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Тишкернӗ ыйтусенчен ытларахӑшӗ Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫынна тенӗ пекех пырса тивет. 2014-мӗш ҫултан нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем тӗплӗ юсав ирттерме укҫа тӳлеме пуҫларӗҫ. Пӗрлехи пурлӑхӑн капиталлӑ юсавӗшӗн хывмалли тӳлевӗн чи пӗчӗк виҫи малтанласа 5 тенкӗ те 20 пусчӗ. 4 ҫул ӑна хӑпартман. Халӗ ҫынсем 6 тенкӗ те 30 пус тӳлеҫҫӗ. Ларура ҫитес ҫул унӑн хакне 3,75% ӳстерме ыйтрӗҫ. Ҫакӑ потребитель хакӗсен индексӗ пысӑкланнипе ҫыхӑннӑ. 2021-мӗш ҫултан пӗр тӑваткал метршӑн хваттерте пурӑнаканӑн енчӗкне 6 тенкӗ те 53 пус таран ҫӳхетме тивӗ. Ҫавна май малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул тӗп юсав ирттермелли укҫа 831 миллион тенкӗ таран пухӑнмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку проекта хирӗҫлеменнине, анчах та унӑн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ мӗнле ӗҫленипе ыйту пуррине палӑртрӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем час-час социаллӑ тетелте управляющи компанисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр пулса ҫыру ҫыраҫҫӗ иккен. Чӑваш Ен ертӳҫи яваплисене управляющи компанисене тӗрӗслессине вӑйлатма хушрӗ. Ларура хускатнӑ ыйтусенчен пӗри хӗсметпе ҫыхӑннӑ. ДОСААФӑн республикӑри уйрӑмӗ урлӑ ҫар служби валли 299 ҫамрӑка хатӗрлемелле. С категори пур водительсем ытларах кирлӗ. Чӑваш йӗкӗчӗсенчен водитель-парашютиста тумалла. Тӑкаксене федераци хыснинчен саплаштараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем валли те ҫӗнӗлӗх пур. Вӑл ытларах ҫу тумалли культурӑсене ҫитӗнтерекен хуҫалӑхсене пырса тивет. Кӑҫал асӑннӑ культурӑсене республикӑра 11 пин тонна ҫитӗнтерсе тирпейлеме палӑртнӑ. Пысӑк пайӗ экспорта кайӗ. Ҫакӑнта, паллах, ку енпе ӗҫлекен хуҫалӑхсене патшалӑх енчен хавхалантарнин витӗмӗ курӑмлӑ. Кашни тытӑмра паха специалистсем вӑй хуччӑр тесен ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ памалла, аталанма та ҫителӗклӗ майсем пулмалла. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вӗренекенсем халӗ ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе усӑ курса пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ятарлӑ классене республикӑри тӗрлӗ предприяти пулӑшнипе хута янӑ. Предприятисем, паллах, ӗҫе паха, тарӑн пӗлӳллӗ специалистсене илес тӗллевлӗ. Хальхи вӑхӑтра технологисем аталаннӑ тапхӑрта ҫамрӑксене тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа кӑсӑклантарса ярас тесен аслисен те чылай тӑрӑшмалла. Шӑпах ятарлӑ классем тарӑн пӗлӳ илме, пухнӑ пӗлӗве ӗҫре усӑ курма никӗс хывма пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те кунти классене пысӑка хурса хакларӗ. Аслӑ пӗлӳ заведенийӗнче питӗ вӑйлӑ, питӗ лайӑх оборудовани пулмалла ӗнтӗ. Ҫакӑнти вӗрентекенсем ҫав оборудованипе ӗҫлеме пӗлсе вӗсене кирлӗ пӗлӳ, паянхи шайри пӗлӳ пама пултармалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе паянхи кун ытти предприятисемпе йӗркелени пирӗн аграрный университетра ҫак япалана ҫӳлти шайра тытса пыма пӗрремӗш май парать. Иккӗмӗш, ман шутпа, питӗ лайӑх япала пирӗнрен паян аграрный вуз тӗрлӗ пирӗн районсенче шкулта тата аграрный классем пурри. Ачасем аслӑ классенче ял хуҫалӑх ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашма пултараҫҫӗ. Аграри университечӗ вӗсене пулас профессие суйлама пулӑшать. Аслӑ шкул ку енӗпе те ҫӗнӗ утӑмсем тунӑ. Пахча-ҫимӗҫпе ытти ӳсен-тӑран ҫитӗнтересси, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси, ҫӗр пахалӑхне лайӑхлатасси. Пур ӗҫре те ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсен вӑрттӑнлӑхне вара студентсем пӗлӳ илнӗ тапхӑртах уҫма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров Раҫҫей Федераци Канашӗнче малашне те Чӑваш Ен сенаторӗ пулӗ. Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Николай Федоров Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ. Унӑн пурнӑҫ ҫулӗ тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑннӑ. 15 ҫул ытла Чӑваш Республикин президенчӗ пулнӑ. Регионти кашни ҫивӗч ыйтӑва, ҫынсен савӑнӑҫне, нушине лайӑх пӗлет. Федераци Канашӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ пулнӑ май Николай Васильевичӑн Чӑваш Ене пулӑшма майсем чылай. Ку чи пӗлтерӗшли, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсемпе ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Шупашкарта Раҫҫей Федераци Канашӗн комитет пуҫлӑхӗ Вячеслав Тимченко, Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей парти ертӳҫи Сергей Миронов тата Родина парти ертӳҫи Алексей Журавлев пулчӗҫ. Суйлавра шанчӑклӑ ҫӗнтернӗ ятпа саламланӑ май Раҫҫей Федераци Канашӗн регламент тата парламент ӗҫӗ-хӗлӗн комитечӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Тимченко ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси, халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене ӑнӑҫлӑ татса парасси тӗп тӗллев пулнине палӑртрӗ. Олег Николаев ҫакна мала хурать. Тумалли ӗҫсем вара чылай. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Атӑлҫири Канашӗн ертӳҫи пулнӑ май Вячеслав Тимченко парти пайташӗсем ҫак яваплӑ ӗҫре яланах пулӑшса пыма хатӗррине каларӗ. Родина парти ертӳҫи Алексей Журавлев Олег Николаева сирӗн кандидатурӑна партисем ырлани мар, чи пӗлтерӗшли кунта халӑх шанни терӗ. Тӑван ен ырлӑхӗшӗн чыслӑн ӗҫлесе унӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывасса шаннине палӑртрӗ. Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей парти ертӳҫи Сергей Миронов хӑй вӑхӑтӗнче Олег Николаевпа пӗрле ӗҫлеме тӳр килнишӗн савӑннине пытармарӗ. Иккӗленместӗп, ертӳлӗхпе, пуҫарулӑхпа ҫыхӑннӑ пысӑк опыт умри тӗллевсене ӑнӑҫлӑ татса пама пӗлни ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума кирлӗ пулатех терӗ. Олег Николаев вара хӑй енчен чӑн малтанах халӑх, партисем шаннине тӳрре кӑларма тӑрӑшасса пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Чӑваш Ен Атӑл тӑрӑхӗнчи чи илемлӗ те хӑтлӑ регионсенчен пӗри пулса тӑрассишӗн, кунта пурӑнакансен ырлӑхӗшӗн ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗ республикӑн халӑх суйланӑ пуҫлӑхӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче синкерлӗ лару-тӑру. Старакпа Антрак ялӗсем хушшинче 100 тонна ытла нефть продукчӗсем юхса тухнӑ. Инкеке пӗтерме республикӑра ятарлӑ йӗрке кӗртнӗ. Телее, ку вӗренӳ, анчах ҫапах та пурнӑҫра ҫакнашкал инкексем пулсан яланах хатӗр пулмалла. Вӗренӳ республикӑра 2 кун пычӗ. Кунта тӗрлӗ учрежденисем хутшӑнчӗҫ. Сӑмахран, республикӑри шыравпа ҫӑлав тытӑмӗн ӗҫченӗсем инкекре шар курнӑ ҫынсене эвакуацилеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем инкек тухнӑ вырӑна ятарлӑ хӑюпа карса илнӗ, йӗркепе тивӗҫтернӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви шар курнисене пулӑшма медицина пункчӗсем йӗркеленӗ. Чӑваш Республикинчи синкерлӗ лару-тӑру тата гражданла хӳтӗлев комитечӗ ятарлӑ йӗркене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслерӗ. Туризмпа культура тытӑмӗнче цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртессине Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫа туризм юхӑмне вӑйлатас тата Чӑваш Ене туристсене ытларах илӗртес тӗллевпе йӗркеленӗ. Тӗлпулӑва ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ экспертсем, цифра тытӑмӗнчи специалистсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре шалти туризма аталантарма мӗнпур майсем пур. Тавралӑх илемӗ чун-чӗрене тыткӑнлать. Юханшывсем, ҫутҫанталӑкӑн ытти пуянлӑхӗ, республикӑн халӑхӑн авалхипе паянхи кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнӗсем. Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти районсемпе хуласенче те нумай вӗсем. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем кунсеренех Атӑлпа киленме пултараҫҫӗ. Етӗрне хули ҫумӗпе вара Сӑр шывӗ юхса выртать. Кашни енчен курмалли, Чӑваш Енӗн пуян историпе йӑли-йӗрки ҫинчен каласа кӑтартмалли темӗн чухлех. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑна 305 000 турист килнӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ самолетпа ҫула тухнӑ. Пӑрахутпа республикӑна килекенсем те сахал тееймӗн. 2019 ҫулта 50 000 ҫын шыв транспортне суйласа илнӗ. Кӑҫалхи пандеми вӑхӑтӗнче вара туризм тытӑмӗ чи пысӑк тӑкак тӳсекенсен йышне лекнӗ. Лару-тӑрӑва улӑштарас тесен туризм тытӑмне цифра ҫине куҫарасси актуаллӑ тӗллевсенчен пӗри пулса тӑрать. Паян интернет аталаннӑ вӑхӑтра мӗнпур кӑсӑклантаракан хыпара телефон е ытти ҫыхӑну хатӗрпе тупма майсем туса памалла. Сӑмах май, ку Чӑваш Енре цифра экономики наци проекчӗпе йӗркеленӗ иккӗмӗш пысӑк мероприяти пулчӗ. Унччен IT облаҫӗн специалисчӗсем Чӑваш Енри промышленность предприятисене цифра технологийӗсене кӗртессине сӳтсе янӑччӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара тепӗр тӗлпулу йӗркелеме палӑртнӑ. Вӑл ял хуҫалӑх тытӑмне пырса тивӗ. Малалла ытти хыпарсем. Шупашкарта чӑваш ҫулҫӳревҫисен пӗрремӗш форумӗ иртрӗ. Вӑл тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсене ҫитсе курнӑ ентешсене пуҫтарчӗ. Вӗсене малашнехи ҫулҫӳрев валли ҫӗнӗ туссем парнелерӗ. Ҫулҫӳревҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Тӗрлӗ хулапа ҫӗршыва ҫул ҫӳреме кӑмӑллакансен йышӗ республикӑра кунран-кун ӳссе пырать. Вӗсене пӗрлештерес, малашне тачӑ ҫыхӑну тытма майсем туса парас тӗлӗшпе ҫак форума йӗркелесе янӑ та. Вӑл пуҫласа иртрӗ пулин те унта хутшӑнакансем йышлӑн пулчӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ ӗҫе те, хӑнана та, тӗрлӗ ҫӗршыва ҫул ҫӳреве те икӗ урапаллӑ юлташпа ҫӳреме хӑнӑхнӑ велочупу хастарӗсем. Пирӗн кашни уйӑхрах икшер-виҫсер пысӑк велочупусем пулаҫҫӗ. Вара ҫӳретпӗр, районсем тӑрӑх та ҫӳретпӗр, хула тӑрӑх та ҫӳретпӗр. Питӗ нумай халӑх пухӑнни те пулать вара. 100 ҫын, 200 ҫын, 300 ҫын. Пирӗн ҫавна тата ытларах аталантарас килет. Эп шутлатӑп, ҫак велосипеда усӑ курса машин вырӑнне кашни районтан, хуть те мӗнле районтан тепӗр района кайма май тумалла. Чӑваш Енри велочупу хастарӗсене Никита Тӗнче ҫул ҫӳревҫӗн ырӑ тӗслӗхӗ хавхалантарать. Паллӑ ентешӗмӗр Кавказ регионӗсем, Атӑлҫи, Хӗвелтухӑҫ, Вӑтам Ази, Ҫӗпӗр, Инҫет Хӗвелтухӑҫ тӑрӑх велосипедпа ҫӳренӗ. Халӗ вӑл Америкӑра. Апла пулсан та форума пуҫтарӑннисемпе видеоҫыхӑну мелӗпе тӗл пулчӗ. Велосипедпа ярӑнни вӑй-халпа тӳсӗмлӗхе аталантарать ҫеҫ мар, тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма та пулӑшать. Икӗ урапаллӑ юлташпа туслӑ пулни Любовь Федотовӑна йывӑр ура суранне часрах манма пулӑшнӑ иккен. Велосипед пӑрахман, пӗрмаях велосипедпа. Велосипед ҫине ларатӑп та чун юрлать. И хам юрласа пыратӑп. И эп халь 67-ре, халь те эп ӗҫлетӗп, велосипедпа ҫӳретӗп. Пӗлтӗреп-мӗн Шуршӑлта пулса, Аликовра пулса, Шупашкарти велопробегра 3 пулса. Форум ҫулсеренех вӑй илсе пырӗ. Ҫитес ҫул та вӑл кӑсӑклӑ вырӑнсемпе, ҫӗнӗ ҫул ҫӳревсемпе паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Паян Чӑваш Ен культурӑпа ӳнерӗн паллӑ ӗҫченӗпе Станислав Кондратьевпа сывпуллашрӗ. Ӑста юрӑҫ, вӗрентӳҫӗ, Раҫҫей искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ пӗтӗм пурнӑҫне чӑваш юрри-кӗввине халалланӑ. Ӑна тӗпченӗ, сцена ҫине шӑрантарнӑ. Ҫӗнтерекен ӑрӑва пама тӑрӑшнӑ. Чӑн-чӑн вӗрентекенӗн ӑсталӑхне унӑн лаҫҫинче туптаннӑ ҫамрӑксемпе хакламалла. Станислав Алексеевич Кондратьев тивӗҫлипех мухтанма пултаратчӗ вӗсемпе. Ун патӗнче пӗлӳ те ӑсталӑх илнӗ ҫынсем Чӑвашра кӑна мар, ҫӗршывӗпех палӑрчӗҫ. Ҫав йышра классика шайӗнчи юрӑсем шӑратакансем те, паянхи эстрада артисчӗсем те. Ячӗсене кашни чӑваш илтнӗ паллах. Лидия Толстова, Галина Пуклакова, Маргарита Финогентова, Вячеслав Христофоров, Стас Владимиров тата ыттисем те. 200 ытла вӗсем. Чӗлхе хӗлӗхне хитререх янратас текенсем паян кун та Станислав Алексеевич патне пыма тӑрӑшатчӗҫ. Ҫавна кура 80-ран каҫнӑ профессор харӑсах икӗ шкулта, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлетчӗ. Станислав Кондратьев хӑй те нумай ҫул сцена ҫинчен халӑха савӑнтарнӑ. Шупашкарти музыка училищинче, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче, Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче юрланӑ вӑл. Нарспи, Шыв арманӗ, Чапаев, Евгений Онегин тата ытти оперӑсенче пуринче те тӗп сӑнарсене уҫса панӑ. Пурнӑҫри тӗп сӑнарӗ вара ӗмӗрлӗхех юратнӑ вӗрентекен пулса юлӗ. Раҫҫей искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Хӗрлӗ Чутай районӗн хисеплӗ ҫыннине Станислав Кондратьева халалланӑ кӑларӑмсем наци телекуравӗн ҫӳпҫинче те упранаҫҫӗ. Хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн эпир сире паллӑ вӗрентӳҫӗпе каҫхи тӗлпулӑва чӗнетпӗр. Чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та пултаруллӑ пулӑҫа Улатӑрта палӑртрӗҫ. Пулӑ тытакансен фестивальне арҫынсемпе тана хӗрарӑмсем те, ачасем те хаваспах хутшӑнчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнине шута илсе кӑҫал ҫу кунӗсенче мар, кӗркунне ирттерме тивнӗ ҫак уява. Ирина Федотова 40 ҫула яхӑн пулла ҫӳрет. Ача чухне ашшӗпе пӗрле, халӗ вара мӑшӑрӗпе. Ҫулсеренех тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнать. Кунта ӑнӑҫлӑхран чылай килет тет вӑл. Вырӑна ҫитнӗ-ҫитмен вӑлтана шыва ятӑмӑр ҫеҫ тӳрех 3 пулӑ ҫакланчӗ те, пӗлтерет ӑмӑртӑва хутшӑнакан. Кӑҫалхипе пулӑҫӑсен ӑмӑртӑвӗ Улатӑрта 7-мӗш хут иртрӗ. Малтанах 6 ҫын пуҫтарӑннӑ пулсан кӑҫал фестивале 27 килнӗ. Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхран пуҫтарӑннӑ пулӑҫӑсем. Вӗсен йышӗнче чӑн-чӑн спортсменсем те, шыв хӗрринче вӑхӑта ирттермелле вӑлтапа ларакансем те. Пулӑ тытма кӑмӑллакансем 5 сехете яхӑн ӑмӑртрӗҫ. Чи шултрине Михаил Исачкин туртса кӑларчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗн пулли 1 килограмм та 740 грамм тайрӗ. Пӗрисем вӑлтапа ларнӑ вӑхӑтра теприсем кӑвар ҫинче пулӑ яшки пӗҫерчӗҫ. Кашниех ӑна тутанса пӑхма пултарчӗ. Фестивале килекенсем парнесене те тивӗҫрӗҫ. Чи пахи вара кунта уҫӑ сывлӑшра тус-юлташсемпе пулни, чун киленӗҫне тупни. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.